Ilitum chini horlong High Court Gauhati High Court along Ilitum 6 schedule aron ateng pensi council election papedonang ji pusi Ilitum hang bom lo aron ateng pen ladak ketok ke lage 6 schedule angdeng pihini angdeng so troxy clause B along si ketok duk seta nono batai Assam government lapen governor akehai tumta Ponchayat aron pensi papedurong lapen ajok si ni tum pulo ponchayat aron pen ke papedunang ne athema ponchayat aron pulete India Constitution Article 243M lapen Article 243ZC along take pudo la ponchayat aron ke 6 schedule area ke akam pedoun pusi hada ke tok do jong si ponchayat aron akam pedoun pulo tangte Ponchayat aron pensi State Election Commission taka pinchong Article 243 K pen lapen Assam Ponchayat Act 1994 Section 114 pensi laka pinchong laposi State Election Commission ke dak thang da ja kong ave State Election Commissioner yong si dak di puwang ponte ba council 6 schedule ar lo wang ponte alang lige munit jong alang lige commissioner po ilitum punu alang lipan Athema daka thanga ja kong ave alang li pan State Election Commissioner lo jaho puge pujita ya athe ave anke ajahak Assam government a advocate atum pulo State Election Commission ke ajak kong ave seta ke claim ke DCC claim lapot DC pan order pilo DCC pape claim lo pusi alang litum pu lage mis landa choklu pusi pu seta DC phanda order piun ede jige aja ko ave muni jong putang den parle di phua DC hamre na DC phanle order ke piun jelang ma jong si muni jong ta di phua DC la pen hamre na DC phanda order piun pute komane aro sar phanle order pisi ta choklo le Assam government ta Pemanya rong asar, pana itungnya rong asar anta so setulang karbi recho ta doke. Karbi recho pan le order pise ta chok le nang disi pan order pinon pu. La alang li si ge tetulang hala Assam Election Commissioner parte ituma karbi recho si ge akam ke tetulang dake. Athema hala 6 schedule angdeng pihini angdeng so trok along ta karbi ricu alam ta hada ka tok du karbi ricu tum panda chingwai nangi po alam ta du hada na pot karbi ricu bangge lage 6 schedule lung ta ja kong du alang li ke la po alang li phan le pu ta chok lo le setan ni tum bangi ki pudam ke la po helo la ke 6 schedule la teng ben si claim nai pulo seta claim clear po se tum high court case pilo an ke non ke cheplang e pilo case ta a order pipe ko si election e pape do bor idet la pape do bor idet pen pot la election commission da thanga ja kong ave alangli election commissioner sini tumhanang je thanun lo ni ke police army ke hangya ja kong ta ave pu ave dimati wrong a meeting phan chotana le alangli ke wrong a meeting along ke army ke hangya kam ta ave la to ke la si alangli hang da hang ne der lo an ke non election tang det si pinisi a case ki thuji alam do ni tumphanar ju prai lo bethe penta a case pini thur thu thedet lo thur thedet mane papi thur lo sita Assam advocate general abang che pavedet amat a case abang pini deng un edet lo puelo alam karjulong komantu si ko piarni si ke hot thu poma la ke hot helang arni ke hot helang komantu si la ki thur thu jima ke la si ili karbi la pen inglong arat do andom hanta labang salam si APHLC pen parjulo kardom